na, muaj suab nrov npe nyob rau peb sab no, tam sim no ces yeej tsis muaj tus yuav phim nrau li, yog nrau lub tshav no xwb ces yeej nrau txaus ntshai thiab nrau saib kawg kiag nkaus li na. Leej twg muaj siab ho nyiam no ho tuaj saib xyuas na. Nyuj tam sim no los rau xyoo no kiag tus nyuj no rog thiab tus nyuj ua nyuj laus kiag lawm, to kiag lawm, hnyav tas zog li lawm. Tsoom phooj ywg nyiam nyiam nyuj sib nraus, nej leej twg ho muaj siab xav yuav coj mus tu sib nraus twv nyiaj twv txiaj los tuaj saib tau na. Kuj yog ib tug nyuj nrau vas kawg kiag nkaus, nrau los yeej tsis lam dim kiag na, tus nyuj nrau na. Tes taw los nkauj kawg kiag nkaus li. Kub tshee ntau kawg, lub yim dab qaum nyob kiag ntawm qhov sawv zog no na, kab tias li ib dos kiag xwb na. Kub los ntev kawg kiag nkaus li. Hnub no kuj yog muaj ib tug npawg nyob ntawm no nws kuj tau ib tug me nyuam tshiab thiab ua plig no, cov kwv tij phooj ywg sawv daws kuj cab nyuj tuaj koom coob kawg kiag nkaus thiab na. Tab tom sam sim npaj yuav tso nyuj sib nraus li qhov nej pom ntawm no ntag na. Tus nyuj dab no ib tug zoo nkauj kawg kiag nkaus, nyiam nrau kawg kiag nkaus thiab. Pliag seb nrau tso nrau tus twg mam li thaij nej saib dua a. Tus nyuj ntxoov pom, kwv tij zoo kawg kiag nkaus thiab, los ua nyuj laus los yeej nrau kawg kiag nkaus li qhov nej pom na. Yog leej twg ho nyiam no los ho sau ntawv comment rau kuv, los yog hais tias hu rau kuv tus xov tooj yog 02029206378 na, kuv mam li ho coj nej rov qab tuaj saib dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no kuj yog tso nyuj sib nraus lam thaij ntsis ntsis no rau nej saib xwb na. Puas muaj yim xwb qwb na nyuj na? Yim hlua tswb puas muaj na? Yim hauv pliaj nyob kiag ntawm qhov no na. Yog, yim xwb qwb nyob kiag qhov no na. Plaub ntxhov kawg kiag nkaus na. Yim dab qaum nyob kiag ib dos xwb na. Khav tas zog li a, ntu no tsis tau tso sib nraus ntev no los yeej khav kawg kiag nkaus li a. Nyob rau ib cheeb tsam no tsis muaj tus yuav cug tau li thiab ces kuj yog los rau lawv nyab no tsis tau sib nraus kiag li na. Tau ntshe twb yuav muaj tsib rau hli tsis tau nrau li as. Thaum ntawd los yog tsis tau tso li lawm yom. Twb tias koj yuav muab tso maum los tsis tau tso los? Tso kom tau ib co me nyuam yug yus thiaj muaj xwab nyuj zoo thiab. Lawv twb muaj txij cas? Muaj peb phav los? Nej twb muaj siab na, tus nyuj no yog tus nyuj nrau zoo los twb muaj peb phav, tus tswv tsis tau xav tso pes tsawg thiab, tab sis yog nej twg ho nyiam no los tuaj nqis kom txog ntawm nws tsev mam tuaj nrog tham, tej zaum kuj yuav muaj qhov haum thiab na. Nyuj lag nyuj luam tu tos nyiaj xwb ces tsis hais nej tsis hais peb, hais tias yus ho nyiam tshaj lawm lawm los kuj tsis tuaj nrog tus tswv tham, muaj dab tsi yeej yuav muaj qhov haum xwb na. Soj qab saib ib pliag seb puas nrhiav daim khub coj tso nrau na, yog tsis muaj khub los nej ho tiv tas rau lwm niaj lwm zaus twb mam nrhiav lwm tus nrau kom laib los rau peb saib na. Tus nyuj no yog nrau lawm txaus ntshai thiab nrau zoo kawg kiag nkaus li na tus nyuj. Ua nrau lub tshav no ces yeej tsis tau swb leej twg tus kiag thiab, yog cab tuaj nrau no ces yeej tsis yam dim dawb kiag na, tus no nrau lawm na. Zoo nraug npaum li no na. Thaj tsam tsawg xyoo ne tus nyuj na? Tuaj txog 10 xyoo a. Xya xyoo yim xyoo ntawd ntag yom. Tab tom cov nyuj siab tawv tawv na.